Ganteng-ganteng kok jualan daun singkong sih, Mas? Biar ganteng juga butuh makan, Mbak. Ya, kalau soal makan sih, aku bisa kasih loh, Mas. Emangnya Mbak bisa ngasih makan saya selamanya? Boleh, asalkan Mas jadi pacar saya. Jadi beli nggak nih, Mbak? Gua buat sewain ini apartemen, paham lu? Makanya sekolah. Jadi lu udah kagak punya mobil lagi? Iya. Ya, Ibu kagak punya mobil dah. Ya kita naik apa? Karena ini jangan terlalu ngebelin begini atuh. Makanya biar seksi. Lama banget sih liftnya, cepetan dong. Ini Ketok aja ketok, ketok. Kali aja kebuka ada ketok. Waduh. Kayak kenal. Lu tuh ya, kemana aja pergi lu ngintil aja. Dasar mental perempuan numpang. Kemana-mana mau numpang. Sekarang juga mau numpang di tempat aja. Kagak bisa. Maaf beribu-ribu maaf ya Polima. Yulia kesini sama keluarga bukan mau numpang. Tapi Yulia udah punya apartemen sendiri lah ya. Iya kan? Iya. Tidak mungkin. Gua tahu lu kagak punya duit. Kalaupun lu punya duit, pasti lu udah morotin laki gue. Yang lu deketin terus, kegatelan sama laki gue. Nah, sekarang laki gue udah miskin, lu tinggalin, ya kan? Dasar perempuan madatan, kerek loh. Aduh, Polimah yang jelek, yang ninggalin tuh siapa? Makanya ngaca Polimah, ngaca. Yang ninggalin itu kan Polimah karena Bang Juki udah miskin, iya kan? Ajar aja kan? Ajar aja. Bangan, gue benci sama dia. Udah, Nya. Dasar nenek-nenek nggak tahu diri. Awas, nggak tahu diri. Udah. Pada tua juga nggak tau malu. Ini kan tempat umum. Ntar kalau ribut di sini jadi perkara gimana? Makanya lu bilangin sama emak lo, nyak lo yang tua bangka itu, yang kagak punya muka. Jangan ngomong sembarangan. Wes! Wes! Jul! Mboke! Sing penting saiki wis ora numpang di rumah mereka lagi. Ngerti? Pasti numpang di rumah gue. Nenek-nenek, diam lo. Ini urusan gue. Ayo, cabut. Dasar lu. Mana-mana numpang aja kerjanya lu. Ring. Maafin Bapak ya. Tadi siang Bapak dagang kagak dapat duit pisan. Jadi lu kagak bisa jajan sekarang. Tenang aja, Mbak. Ayo udah makan lontong kok di warungnya Wadani. Atuh, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Baik. Bang Juki, sakitnya kok jadi separah itu sih? Duduk dulu lah. Ya. Giring. Mbak, ayo keluar bentar ya. Ya udah deh. Soal kulit gue yang kayak gini, kita serahin aja sama Allah. Kapan aja Allah kasih baik, gue terima. Bang Juki, sebetulnya Tuhan tuh adil apa enggak sih? Soalnya orang seperti Bang Juki ini kan orang yang baik, taat beribadah, kok malah dapat ujian yang sebesar ini sih? Itu orang-orang yang pemabuk, nggak pernah ibadah, kok malah nggak apa-apa? Ini ujian. Masing-masing orang punya ujian sendiri-sendiri. Ya contohnya lu, orang kaya banget, tahu-tahu bangkrut. Nah sekarang gue dapat ujian kayak gini. Tergantung yang ngejalaninnya. Kuat apa enggak? Iya nih Papa, jangan suka ngeraguin keadilan Tuhan gitu ah. Ya nggak juga sih, Ma. Cuman kita bingung aja. Bang Juki ini kan tokoh panutan kita. Tapi kenapa dia yang dapat musibah? Itulah letaknya keadilan. Allah pengen coba ame orang lain. Dia mau nggak ngejalanin ibadah. Contohnya gue yang punya penyakit kayak gini. Hah, udahlah. Masih banyak rahasia ilahi yang kita belum tahu. Iya sih, Pak. Udahlah, sekarang kita yang penting doain aja supaya Bang Juki cepet sembuh, ya. Insya Allah. Makasih ya. Oh iya, makanannya. Ini ada makanan sedikit, Bang Juki. Lu ngerepotin aja. Makasih ya. Jadi Bang Jamin ninggalin lu berdua di sini? Ayo juga bingung. Kenapa tiba-tiba Bang Jamin jadi sering mabok-mabokan? Pernah dia pulang pagi, terus tidurnya di tanah lagi. Ini pasti gara-gara gue. Jamin jadi berubah. Jamin sekarang di mana ya? Gue pengen banget ketemu sama dia. Ayo juga nggak tahu. Udah berapa hari ini mereka nggak pernah pulang. Oh. Dia di mana ya? Oke, dadah, kepala mabur, dadah. Ini. Mbok nemen, enak, enak, enak. Kalian gak pernah tahu. Demi kebahagiaan kalian, aku telah mengorbankan diriku yang rela ditiduri Mas Joni tanpa komitmen apapun. Aku telah menjual diriku demi semua ini. Yul, bener-bener Julia ini bisa nyenengin wong tua bapake, mboke. Yul, rumah ini juga nggak kalah bagus sama rumah Om Juki. Memang gedene umai bose Juki, tapi ini wus gede, dhuwur tinggi banget. Dingin loh, Yul. Kok menang baik? Ada apa? Jangan banyak ngelamun. Nanti kemasukan setan. Iya, kesambet, ngerti? Iya, di sini emang bagus. Bo, Pak, aku rela melakukan semua ini demi kebahagiaan kalian. Sekarang katakan, di mana saudara Joni berada? Orang ngerti, orang kenal Joni. Kalian jangan membual. Dari hasil penyelidikan informan kami, ini apartemen milik saudara Joni. Jadi cepat katakan, di mana saudara Joni berada? Anu Pak, sabar ya Pak ya. Pak Joni kan? Iya, Pak Joni saya tahu. Oh, sedang keluar Pak. Kenapa Anda memberi keterangan palsu? Sedangkan istri Anda sendiri mengakui kalau saudara Joni baru saja keluar. Kenapa Anda berbohong? Sumpah memakai polisi. Orang ngerti, orang kenal Joni. Apa-apaan nih pakai polisi-polisian segala? Anda istri Joni? Bukan. Kalian jangan membohongi polisi. Ye, Bapak. Kita pada Kita kagak bohong, Pak. Dosa kalau bohong. Kita semua jujur. Lagian, si Joni bukan siapa-siapa kok, Pak. Saudara bukan. Laki apalagi, ya? Kalian tahu, bagi orang yang melindungi para buronan, itu ada hukumannya. Kalian akan ditahan. Pak. Ntar dulu, Pak. Mau nangkep buronan, ngapain kita yang ditangkap? Jangan sampai salah tangkap, ribut urusannya. Kok jadi ditangkap semua? Lah, keprimen dia. Ya. Ayo, ikut kami. Bawa mereka. Siap, laksanakan. Ayo, cepat. Daunnya masih segar. Daunnya masih segar. Daun pisang, daun singkong. Daun. Masih segar daunnya masih segar. Daunnya masih segar. Bang, sayur bang. Ini bang. Ganteng-ganteng kok jualan daun singkong sih, Mas? Biar ganteng juga butuh makan, Mbak. Ya, kalau soal makan sih, aku bisa kasih loh, Mas. Emangnya Mbak bisa ngasih makan saya selamanya? Boleh, asalkan Mas jadi pacar saya. Jadi beli nggak nih, Mbak? Pasti dong, banyak loh belinya. Supaya besok abang balik lagi ke sini. 20 ikat berapa nih, Mas? Hah? 20 ikat? Seribu, Mbak. 1000? Hah? 1000? Murah sekali. 20 ikat 1000. Saya juga mau beli. 20 ikat 1000. Ini. Mas. Ente ini siapa? Ngapain ente mau ngerampok, Saya bukan perampok, Pak. Terus? Ngapain ente ngintip-ngintip terus ngintip-ngintip sana? Celingak-celinguk, kalau bukan ngerampok. Demi Allah, Pak, saya bukan perampok. Saya cuma mau itu. Udah, banyak alasan lu. Aduh, sakit, Pak. Juga, Mbak. Aduh, Pak. Pak, jangan, Pak. Ini bapak saya, dia bukan perampok, Pak. Bapak ini siapa? Ente ini siapa? Saya Juki, tukang daun. Hah? Iya, Pak, bener, Pak. Juki? Jangan-jangan Juki yang punya penyakit kulit itu ya? Udah ikut lu. Pak, bapak saya nggak punya penyakit menular, Pak. Pergi kamu, pergi aja. Pak, tangkap dia, Pak. Ini orang membawa virus yang membahayakan. Harus kita amankan. Iya, Pak. Ayo, bawa aja, Pak. Bawa, Pak. Ayo, bawa, Pak. Pak. Stop, berhenti. Sabar. Setelah ini kita bisa bicara baik-baik, ya. Mau apa lagi, ente? Ketahuan dia mau penyakit menular. Fitnah, Pak, dia, Pak, fitnah. Fitnah, Pak. Dengar dulu. Saudara saya ini bukan kena penyakit menular, tapi dia keracunan obat. Obat antibiotik.